Aesop a tháinig go hÉirinn. An Fear Feasa. Bhí an fear feasa i lár an aonaigh agus an fios a d'iarrfadh gach éinne air, thugadh sé dó é ach díol as. Bhí na daoine bailithe 'na thimpeall agus é ag tabhairt gach aon tsaghas eolais dóibh agus ag fáil an airgid go tiubh. Do rith fear isteach ina measc. A fhir an fheasa! ar seisean. Táim do thigh tré thine. Do rith an fear feasa faoi dhéin a thí. Do labhair duine den mhuintir a bhí ag fáil an fheasa uaidh agus ag díol as. Is ait an scéal é, ar seisean. An fear san ag tabhairt an fheasa go léir dúinne agus ní raibh fhios aige a thigh féin a bheith trí thine. An Múineadh. Ní hiad lucht an fheasa amháin go mbíonn an scéal mar siúd acu go minic. An té is fearr eolais ar ghnó an fhir thall, is minic gurb é sin an té is lú eolais ar a ghnó féin. Bíonn an dá shúil aige ar thigh an fhir thall agus ní fheiceann sé a thigh féin trí thine. Is lú a chiall ná ciall fir an fheasa. Dá dteaghadh fear an fheasa díolaíocht ar an eolas a bhí aige ar ghnó an fhir thall, Bíonn an duine seo, a deirim, ag tabhairt an eolais uaidh coitianta agus ní fhaigheann sé aon díolaíocht as, agus tugann sé faillí ina ghnó féin agus bíonn a thigh tré thine. Yeah, yeah, yeah.